Kon alam semesta menunjukkan keu dali nyang bahwa sajan nyan Tuhan, Teungku. Sehingga meunyoe meurumpok di dalam pendengaran dan dalam tulisan adalah lahé Allah bak alam, teumasok lahé Allah bak Muhammad, makna jih pakri, deuh taeu na Allah neupeugét Nur Muhammad. Deuh takalon carông Allah neupeugét Nur Muhammad. Deuh takalon memang além Allah neupeugét deuh Muhammad. Lahé geutuléh. Meunyoe memang lahé jih makna pakri, deuh barang nyang kana. Kon lahé uroe nyan phon, uroe nyan phon jadi, Teungku. Meunyoe lahé Allah bak alam sama dengan alam merupakan dasar, Allah merupakan ujong. Meunyoe meunoe peumahaman, bak dilôn sang han lumpang lam tauhid, Teungku. Meunyoe lahé Allah bak alam, han lumpang lam tauhid. Teutapi makna jih pakri, na tulisan lam kitab, na tulisan lahé Allah pada alam, na tulisan, na. Peue makna jih? Allah dalam posisi na, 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 na. Soe teupeue na Tuhan, bék peugah sapeue Tuhan, Teungku. Sapeue bék neupeugah, soe teupeue na. Hana soe teupeue na, sama dengan hana deuh na. Alèh nyan teuh neupeugét model, ureuëng lagée nyoe model, makhluk laén lagée nyoe model, ureuëng kayée nyoe meunan model, nyoe nan deuh carông Tuhan. Soe teupeue carông Tuhan, meunyoe hana neupeugét ureuëng kayée meucurat ragam. Soe teupeue carông Tuhan, meunyoe hana neupeugét warna kulit, suku dan bangsa berbeda. Meunyoe meunan, lahélah Allah bak alam kon adalah hinan teubiet Tuhan bak alam, Teungku. Meunyoe hinan lahé Allah bak alam, nyoe han teurimong lé akai manusia nyoe. Han teurimong lé akai tauhid, Teungku. Woe rumoh cok ié sikhan glah, cok minyeuk sikhan glah. Nyan teuk phon tugaih tamong adok minyeuk ngon ié, Teungku. Pajan piôh asai ka meunyatu ié ngon minyeuk ka jeuet piôh, Teungku. Sawai meunyatu ié ngon minyeuk ngon habéh umu ureuëng giléng, Teungku. Awai habéh umu, Teungku. Tateukeudi na umu 50 thon tawot ié ngon minyeuk beumeunyatu, ié bék beda ngon minyeuk, minyeuk bék. Han, Teungku. Pakon han tem laén. Sigoe teuk woe rumoh cok saka dua boh sendok, cok ié siteungoh glah. Padum minét ka menyatu, Teungku. Sabab satu jenis antara ié ngon saka. Nyoe na meunyoe geutanyoe ngon Allah beumeunyatu, Allah ngon geutanyoe, geutanyoe ngon Allah, berarti dong hana gak sehat lagée, Teungku. Seakan-akan ujong adalah satu jenis. Begitulah kira-kira paham nyang sebagian dipahami lé paham Mu'tazilah.